L'amour ne meurt pas, il change de forme, et renaît là où on ne l'attendait plus. Dans le village de Ngoné, au bord des collines rouges du Fouta, vivait Silei, un ancien chef de commerce respecté, désormais solitaire depuis la mort tragique de son fils unique, Samba. 5 saisons se sont écoulées depuis cet accident mystérieux. Depuis, Silei vit dans le silence et la tristesse. À chaque lune montante, il se rend au cimetière sacré, sous le grand baobab, pour rendre hommage à son fils. Il y dépose un petit tambour de cuir, le jouet préféré de Samba, et murmure un chant ancien peul en mémoire de l'enfant perdu. Mais un soir, alors que le vent du nord faisait frissonner les herbes, Silei vit une silhouette frêle assise en tailleur devant la tombe. Un petit garçon, vêtu de haillons, fixait la stèle de pierre avec une étrange intensité. « Eh, petit, que fais-tu ici à cette heure » lança Silei. Le garçon sursauta et s'enfuit dans l'obscurité, ses pieds nus effleurant la poussière sans bruit. Troublé, Silei ne put dormir cette nuit-là. Ce regard, cette posture, quelque chose en lui s'était éveillé. Le lendemain, il envoya chercher Damba, un ancien pisteur reconverti en garde du village. « Retrouve ce garçon. Je veux savoir qui il est. » 3 jours plus tard, Damba revint. Il s'appelle Nala. Il vit avec sa mère, Mariama, dans une case effondrée, près de l'ancien moulin. Ils sont seuls, sans famille. Et l'enfant passe souvent du temps au cimetière, devant la tombe de Samba. Silei se rendit là-bas avec Damba. Dans l'ombre de la case délabrée, il aperçut Mariama, le regard épuisé, serrant Nala contre elle. « Je ne viens pas pour chasser, ni pour juger, » dit-il calmement. « Je suis le père de Samba. C'est la tombe de mon fils que votre enfant visite. » Mariama ferma les yeux un instant. Samba était le père de Nala, murmura-t-elle. Silei chancela. Il s'assit sur une pierre. Tu veux dire qu'il est mon petit-fils ? Abonne-toi et partage pour la suite.